Assalomu alaykum. Jangni jo'natayinda mezgitim ko'rguzayim sizga. Qisqa video chiqartib, kupondan boshlayoq, lustrasi bo'yda. Kupondan ichidan qarasang, alayda mezgitni minaretida ko'rinib qoladi, bo'yda qarasang. Başı begariu, patalogu. Bo'yda alında minba, bo'yda minaretni ichidagi ikkita derazachiklari. Былай қарасақ, оқылма деген байда кітаплар бар бұл. Азан ше мағайда, азан айта бұрып. Мағайда расписание. Бармағыма көрі жөніме дайып етмегіз. Май, әнтті бір кітапла. Мағайда намазы тәпілмегенге, мұна қарап намазы тәрчады. Бұл бұл жазылу баба жазылып тұрады. Ечін бір қат көріздім. Малайда тапырла, екенші дажына, екенші қатына дейбізді. Бұл әтін мінесі. Оның үшін дәтесі. Енді мен ішінден тұшына көріздім. Шығып малай түшіп барабыз. Түбінде де бергенде бір комнатын. Байдан аяқты ішу үшін. Тапқалға байдадың тәбір комнатын. Байда садақа береме дейіне, яшик, ким тағылшыла. Байда кулерда бард. Малай кірсен, малайда жатмасы бард. Жатма түгінде садақа шыларда бард. Эршілі гәбді садақа байда бард. Шыннан қарасақ, малай рапты, өзі. Түбі әрі плитка салынып тұрады. Арбасында туячкала салынып тұрады. Женская абдезна деп тұрады. Байдан аржанна барғанын көр. Абдез түшіру баған. Минаретін башы да бег әрі өтілген. Алтын қан жалдан өтілген де сұда. Сөрен ғана тасы. Ағайдылар жашыва келіп тұрала. Сәміне. Телефонға ба тұрама межетіңіз не? Алайым ма? Ал. Атларыңыз қалайсыз ма? Мені Карим. Мені Карим. Ой, машалла. Межетке бар ұшамшысыз? Ба. Жаратамыз әрі межетіңіз? Ба. Лимонад сатталамыз. Да? Ой, машалла. Ну, ашқы, кеттім.